Resident Evil. Hola, soy Queso 461 y hoy os enseñaré a descargar sonidos. Os metéis en el link del video y os los descargáis. XD, qué mierda de video me ha salido. XD, bueno, pero al menos ayude a gente. Bueno, se despide vuestro amigo Queso 461. Adiós. DJ Johnny.